Idi. Pojd. Pojd. Če snima. Hudo. Čakajte, jaz rabim gume spustiti. Evo ga. Short break. O, neki počer. Koga? Kaj je? Opa. Aha, rock garden, opi. Jep. Zaenkrat me še nisi prepričal s tem trailom. Madonna. O, nisem pričakoval tega. O, Nace. Jakoba še živ. Treba skakati. Jo. Bolano. To so skakci, ne? Nisem vedel, da je tukaj strmo. O, šitnace, daj počak me, jaz le poznam tega traila. Mati Marija. Ko so taj tujinki. Jo! O, Jezus! Ega, ušu! O, jeb se skoraj ubil zele! O, ne! A se sporo? To. Aj, polkaj dvoji! A, dobro. Dobro. O, skok! O, bre, čez to skalo sem skočil. A, pa se to je ta stara planica. O, prvič furam tule. Pa. Shit. Jaz sem ušala zgubo. Ej, gremo iskat. No, Nace izgubo čala. Hvala komentator. Prosim. O, koj. O, kaj to, brate? Jezus Marija. Jo, skje je ta hlod prišel zdaj?
Oh shit! Oh shit! Ups. A? Glej, je tudi dobro meni furati. Ga Nace počasnila. O, pa se je dober potoček. Je ga encendil. O, ni no stvar. Opa.